kan ngai ding ih, tuzan ah ka siarmi kha Galatian bung 4 cang 3nak a si. Cuvekin kannih khal thlarau lam ih pitling kan si hlan ahcun lei le van ih thuneitu thlarau pawl ih sal kan si. Sikhalsehla tikcu tinmi a thlen tikah Pathian in a Fapa a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih Judah daan hnuai ah a nung. Cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ti kan can theinak dingah a si. Pathian thu kan siarmi thar in thluasuah pek hram seh. Amen. Tuihnan ah Pathian thu thawi pawlkom aw ka duhmi cu Jesuh Khrih ziang tuah ding leitlun ah a rat, ziang ha a ra tuah bik? Nangmah ih nunnak ah teh ziang ha a takin na hlawknak bik? Tuah ziang ha nan lungawinak bik ti lo sut sehla, hrekkhat cu Lailam vek tla cun, Christmas lungawinak bik cu voksa kan ei ding in ruangah lungawi tla an um cu hrekkhat cu si lo maw? An fale ten ṭah hmanah, "Ei, ṭap hlah, ṭap hlah, Christmas le voksa kan ei ding," an ti, ti kha safai rel ṭheu kha. Kan lungawinak bik hi mibur pawlkom awknak a si maw? A si lo le ziang ruangah kan lungawinak bik tuihnan ah Khrih Jesuh ah a takin kan sungah a suak taktak a si cun, hi Galatian pawl ih buainak hi ziang a si ti le, annih hi Khrihfa an can hnu hmanah an luat taktak hrih lo. Jesuh Khrih a ratnak taktak kha nunnak a rak suak taktak hrih lo. Curuangah Paul in Galatian pawl ih bung 3nak tla in Galatian mi aa pawl, mi aa rual a ti. Mi aa pawl hman ti, mi aa rual a ti. FBCC mi aa rual pawl in ti sehla cu kan thinheng nasa ding tiah. Pastor cu ve kan ra ti ahcun thusim kan pe nawn deuh ding ka zum lo. Galatian pawl mi aa rual pawl nan ni a ti. Sal sung nan tannak sung ihsin Jesuh Khrih cu Pathian in a caan kim tikah a run thlah ih luatnak ah a lo thlah zo ih Pathian fa nan cang zo, nan luat zo, vanlak ih thuneihnak thlarau sual pawl sal sung ihsin nan luat zo, sal tannak sung nan luat zo. Sal kan tannak Jesuh Khrih a suah hlanah ziangvek kan dinhmun kan zoh ta ding tuihnan ah. Cun atu ṭum ah Christmas ṭum ah tampi Jesuh Khrih cu zo si timi tampi kan zoh vivo ding. Tu ṭum ah sal kan tannak hi kan zoh ding. Hitawk Galatian pawl ziang sal an tang, daan sal an tang. Cun Jesuh Khrih a Paul in Thuthang ṭha a sim tikah Khrih Jesuh ahcun daan ruangah a si lo. Kan hi daan thlunnak ruangah minung pakhat te hman vancung ram kai thei kan um lo. Na khawm tam ruang le thawhlawm na pek ruangah a si lo, thla na cam ruangah a si lo. Thil sual na tuah lo ruang khalah a si lo. Thil ṭha na tuah ruang khalah a si lo. Jesuh Khrih ruang liauliau a lakin rundam nan si timi kha Paul in a rak simmi si. Asinain hrekkhat pawl cun Galatian pawl kha hnenah Thuthang ṭha an rak simmi mi hrekkhat in, "Hei Galatian pawl, kan pu kan pa san lai serhtan kan rak nei ṭheu a si, serhtannak nan tuah lo le ziangti so vanram nan kai ding, serhtan nan tuah ṭul," ti. A si ngai, kan pu kan pa pawl an rak tuah ṭheu a si, serhtannak ti. Daan hnuai ah khan kir sal an tum ih, cutikah Paul in mi aa pawl nan ni a ti. Leitlun ih daan le dun ih a kaih hremmi sungah khan an tang lai. Galatian pawl kha. Cungah cun hitawk khan Galatian pawl sal tannak cu daan hnuai ah, biaknak daan hnuai an tang. Moses daan hnuai an tang, cuih tlunah anmah nunphung daan kan ti ding. Rawl ei hlanah kut kholh tengteng ding ti vek. Colh ni si le cu colh Sabbath pual ah theipi kung tluk ih, theipi kung si lo e, a hnah tluk ih ritmi hman kha khai lo ding. Colh ni hrimhrim ah zianghman tuah thiang lo si. An biaknak ih sal sungah an tang ih an biaknak daan le dun ah nunphung sal sungah tangmi an rak si. Cutikah cun kha laifang ah cun anmah biaknak ih si tuah ṭhatnak ih vancung ram kai tum an si. Raithawinak an pekmi daan an thlunnak in vancung ram kai an rak tum. Cun sal sungah kan tanmi dang kan hmuh theimi cu ziang a si ti le, na Philip bung 4 cang 8 thotho ah kan hmuhmi cu ziang a ti le, hlanah cun Pathian nan rak thei lo ti. An theih lonak sal, slave of ignorance in ti ding Mirang ṭong. Theih lonak sal sungah an rak tang. An theih lomi Pathian kha an rak pe rero. Hlanah cun an thei fiang lo, Pathian kan thei si mang an ti nain. Cun ziangah sal an tang ti le, minung kan sinak tisa sal ah kan tang. Galatian pawl lawng cun kan zaten Rom bung 8 cang 24nak sungah Paul an timi, ka tisa hi a thimi taksa ihsin zo si run suak thei ding a ti. Cun Rom bung 6 sungah, Rom sungah kan siar si le, hi minung taksa cu a thimi tisa ih sal ah ummi kan si, minung tisa sal sungah tang kan si. Cun ziang sal sungah kan tang, Satan thang sungah kan tang, Satan ih a duhtawk daan hmang ih in bum reromi kan si, luat thei lomi kan si. Cun ahcun kan thlarau, kan khuaruahnak, kan thinlung, kan taksa, kan tisa, kan pumhlum hi sal sungah a tangmi a luat lomi kan rak si. Cun ahcun Pathian in a Fapa Jesuh Khrih leitlun a run thlah tikah sal sung ih tangmi pawl kha luat dingin ti. Jesuh Khrih in thu sim tikah, kei cu mifarah pawl, sal sung ih tang pawl luatnak dingah kei cu Pathian ih hriak thihmi ka si, tiah Isaiah sung ta kha siar suak. Cu sal sungah luat timi cu tuihan caan ah ziang vek a si hi Bible in simi. Sal sung i luatmi kan si tikah kanmah i tuahnak ruangah si lo, pakhat te hman tel lo, Philippian bung 2 cang 8 sungah Pathian zaangfahnak in Khrih Jesuh ah zaangfahnak liauliau zumnak i rundam nan si. Cucu Pathian laksawng a si ti. Cun laksawng i in pek tikah Satan in nangnih cu a fel lo ti theinak a nei nawn lo. Laksawng nan pek tikah, laksawng timi cu kan pekmi khan a phu ruangah kan pek si lo, a petu i duhnak liauliau pekmi si. Cun nang kha laksawng na pek a tum tuk, a ṭha tuk, a sia tuk ti zohman in soisel thei si lo, laksawng pekmi kha. Cu laksawng a si, rundamnak Khrih Jesuh ah a lak i Pathian zaangfahnak liauliau, cun zaangfahnak timi cu kanmah lamah zianghman ṭhatnak a um lo. Kanmah lam i kan phu ruang, kan ṭhat ruangah a si lo, amah i zaangfahnak liauliau, Pathian zaangfahnak liauliau a lak i pekmi kan si. Cu ruangah cun luatmi luat nan si zo ti, kanmah i kan tuah tum rero mi kha Israel pawl in dan thlunnak vancung ram kai an rak timi a dan an thlun thei lo. Dan pakhat te nan pahbal kha si le, a zate pahbal thawn nan bang aw ti. Leitlun miphun hmuahhmuah biaknak nei hmuah vancung ram kai Pathian hnen thlen an timi Buddhist pawl khal in, Muslim pawl khal in tuahnak i fel an tum tikah, hi Israel pawl khal an rak tum tikah zohman vancung ram thleng thei an lo. Jesuh Khrih rat tikah ziang ti, dan sung ihsin nan luat zo ti. Dan cu cross ah a tuah famkim a si zo. Cu nannih cu mi luat nan si zo ti. Cu kan luat zo tikah tuizan caan mi luat kan sinak cu ziang si le, dan hnuai ah kan nun lai ruangah kan nunnak ihsin in luatter. Dan hnuai kan luatnak cu Galatian bung 3, Rom bung 8 cang 3 ka vun siar ta ning. Rom bung 8 cang 3 sungah, minung sinak i a ṭawnṭai tuk ruangah dan i a tuah thei lomi kha Pathian in a tuah suak. Amah i Fapa run thlah tahratin minung sinak sung i a ummi sualnak kha a hnonsak. Cui a Fapa cu sualnak siatralter ta dingin minung sinak thawn a ra. Khai minung sinak i a tuah thei lomi dan kha tuah famkim dingin Pathian a Fapa cu run thlah tinak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuang cu tuizan caan kei hi Pathian ah ka fel tawk lo, ka khawm ka taima lo, ka nuncan ziaza a fel tawk lo, ka zumnak tla hi a mal tuk ding. Kan zumnak a tam le mal ruangah a si lo. Pathian Jesuh Khrih in tuahsak ruangah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah lamah kan zoh a ṭheu i kanmah lamah cun kan cau rin, kan tlu, kan bah, kan famkim lo, a fel bik miang maw Paul hman in, kei cu mi famkim ka si lo e, ka tisa hi suahsan hi ka cak tuk ṭheu a ti. Cunah cun leitlun Khrihfa kan si hnuah Galatian pawl bang voi tampi dan sungah kan tang lai a ko. Dan kan tuah famkim thei lo ti, kan fel lo ti, kanmah lamah kan mawhsiat aw, thin nuam lo in kan kiangkap hmaiah khin thin nuam lo kan um ṭheu, Pathian hmaiah thin nuam lo kan um ṭheu. Curuangah cun dan i luat zomi hrangah cun kan tlaksamnak hmuahhmuah lungawinak a ti pung sinsin. Zaangfahnak, sualnak a punnak poah zaangfahnak pung sinsin a ti. Sual kan tuah tam ding tinak si loin, kan sual kan thei tam deuh, kan famkim lai kan thei deuhdeuh si le Pathian ziangtluk a ṭha ti kan thei deuhdeuh. Tizan kha Uk Lian testimony sim kha. Kanmah i felnak ruang si lo, kan fel lo ti kan theih si le Pathian zaangfahnak a sunglawi zia kan thei sinsin. Kei tla nikhat hnu nikhat ka thei sin, ka famkim lo zia Pathian thu ka siar le Pathian i thil ṭha tuah ding le kan ruahnak sung a famkim lo kan hmuh tikah Pathian ṭhatnak hi sim cawk lo si. Cunah cun luatnak hmuahhmuah lakah hi sual sal sung ihsin luatnak hmuahhmuah tluk i lungawinak hi vancung ram ah in thlen i cui sual sal sung ihsin in luattertu hi tluk lungawinak hi lungawinak dang a um ding maw si? Kawlram ralkap kut ihsi luat hman kan nuam kan ti si lo suang tiau. Kawl pawl tla va tlung i Kawlram ah ka va tlung lai khuate. Ziah a nuam nan ti bik ka ti. Ralkap pawl hmuh ding an um nawn lo cu a lungawi thlak tuk an ti. Tu cu kannih kha Jesuh Khrih ah cun dan kha hmuh ding a um nawn lo. Dan in a lo mawhsiat thei nawn lo. Hei ukno, nang hi misual na si, hell ram na tla ding, na khawm lo tam tuk a ti ding a thei nawn lo. Satan in cumi hmang mawhsiat thei nawn lo. Cu lo maw? Hei Stephen, nang kha na fel lo, na santlai, na molce tuk ti ding um nawn lo. Kanmah i felnak le ṭhatnak kan khawm tam ruang si lo, Pathian Jesuh Khrih ah Pathian in tuahsak ruang si, Pathian in thangṭhat si ko seh. Cu ruangah cun voi tampi cu hi kan thei sual ṭheu i, kan pianthar si len thil sual ka tuah pang kei, cutikah ka tlusia pang ding ti an phang ṭheu, minung tampi pianthar thei lonak maw? Satan bumnak si. Hi dan in, dan i Jesuh Khrih Pathian a rak kholh fai thluhmi, na sual leiba lo peksak thluhmi hi ziangtik a lo peksak? Kum 2000 rei rak pekmi si. Kum 2000 rei na pianthar hlan ta lawng kha lo peksak si lo. na suah hlan ihsin leitlun na suahsan hnu tiang hmuahhmuah ta kha lo peksak thluh mi si. Amen. Cumi sim tikah minung tampi in cu lawmam cu a si kei maw an ti ṭheu. Ka pianthar hlan lawng ta si ding, ka pianthar hnu ahcun ka sual le cu Pathian i ngaidam kei maw an ti ṭheu. Cu Bawipa Pathian i ngaidam aw ti kan ti ding lawng hman si lo, i ngaidam zo ruang lungawi thu ka sim, Bawipa na hmin ka lo thangṭhat si. Amen. Curuangah cun nitin te kan nunnak ah kan thih tiang leitlun ah a famkim ding kan um lo, nitin te sualnak lakah kan tlang lai, kan tisa hi a santlai lo lai. Cu hmuahhmuah kan suah hlan ihsin leitlun nang le kei lawng si lo, tui a suak hrih lo mi pawl hrang kha Pathian in Fapa Jesuh Khrih cross par ah thisen a rak tlen thluh zo mi si. Kum 2000 rei ihsin leitlun sersiam Jesuh Khrih a suah hlan ta ihsin leitlun a suak ding minung hmuahhmuah sual man kha cross par ah a khen thluh mi si. Amen. A lawmam tuk maw cumi cu? A lawmam tuk nan ti le cu vun ṭhum deuh lan mah te. Cun Bible a simi cu na sualnak hmuahhmuah leiba kha cross ah a pek thluh zo mi si. Zaangfahnak liauliau ro cu. Cu voi tampi cu kha na sual leiba kha na pianthar ihsi hlan ta i na tluksiat hlan ta lawng kha a lo peksak si lo. Leitlun na nun sung hmuahhmuah hrang kha leiba lo peksak mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun leitlun ah nitin te kan lungawinak a thar ringring. Cutikah kan nunnak kha lungawi a thar ringring si. Cun luatnak dan sung si in luatnak in pek lawng si lo. Hi kan tisa sual mi zia hi voi tampi kan tisa sual mi zia hin duhnak sal sungah kan tang ṭheu, kan tisa duhnak ṭheu. Nan zate nan si ding. Tisa duh lo zawng in nan nung i thlarau duh zawng nan thlun ve ten nan tisa nan sungah ral a do ringring ding. Thinsau na tum ve ten thinhengnak suak ringring ding. Nan tong dah maw ka thei. Thinsau nan tum, tangdor nan tum ve ten thintawinak a suak ringring. Cu hmuahhmuah cu minung in kan tuah thei lo. Minung in kanmah nunnak kan thleng thei lo mi kha Paul in ziang a ti, Rom bung 8 sungah ziang a ti ti le. Rom bung 7 cang 25 ah Pathian hnenah thangṭhat in um ko seh. Pathian amah in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin i runsuak a si ti. Cang 25 ah mi lungrethei ka va si so, thihnak lamzin a pantu hi taksa pum ihsin hin zo in so i runsuak thei ding. Pathian hnenah thangṭhat um ko seh. Paul amah run in luattertu cu amah Pathian a si. Kan tisa sal sung in luattertu a si. Cuahcun natnak si taksa sual kha kan khuaruahnak sual sung khal in luattertu cu amah Pathian Thlarau Thiang kan sungah a um. Cuahcun kan i leitlun biaknak pawl cun in fialmi cu ziang ti. Do's and don't. Cumi tuah hlah aw, cumi tuah aw, cumi tuah hlah aw, cumi tuah aw, ti hlir kha dan hlir khat thluh. Kan i zaangfahnak a nungtu pawl cu Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan sungah um i amah Thlarau Thianghlim in kan thlarau a uk i, kan khuaruahnak a uk i, kan duhnak hmuahhmuah a uk i, kan huatnak, kan thinlung a uk tikah cun Pathian i duhmi kha duh i Pathian huatmi kha huat. Pathian min thangṭhat si ko seh. A thianghlim nun kan nun theinak hi kanmah ah a si lo. Pathian Thlarau kan sungah nung i Khrih Jesuh i thianghlimnak cu thianghlimnak in coter i nitin in thianternak kha Thlarau Thianghlim kan sungah nung tikah amah Thlarau kan sungah hna ṭuan tikah thu in sim ringring. Thu in sim ringring, thil sual kan tuah zik si le he kha thil sual te kan thluak sungah kan thinlung sungah Thlarau Thianghlim in sim ringring. A lo sim ve deuh ka thei lo nan mit te. Pathian Thlarau Thianghlim a lo sim ding i cutikah cun a ṭha lo, na thin a heng tikah na thin heng rei tuk thlang kha cawl thlang aw, thin heng ni tlak pi lo ding lo ti kha. Cun Pathian Thlarau in Bible nan siarmi kha a lo sim ring ding. Thlarau Thianghlim a rat tikah ka lo zirhmi hmuahhmuah a lo sim fiang thluh ding a ti. Nan thin a heng tikah Thlarau Thianghlim, hei, na ral hrangah ziang ti a lo sim ding Bible sung ta. Na ral hrangah ziang a ti? Na ral duhdaw ti. A lo camsiattu hrangah thlacam aw, a lo huatu kha thil ṭha tuah sak aw. Cun teh, a lo na parah minung a lo huatu hrang hmanah thil ṭha na tuah i thla na camsak i thluasuah na pek a si cun na nunnak leitlun ah minung huat ding um nawn maw? Um nawn lo. Leitlun ah zalennak, minung thawi pehtlainak kha zalennak liauliau si. Cunah cu Satan sal sung ihsin kan luat zo i, dan sung ihsin kan luat i, khai kan sualnak sung ihsi khan kan luat zo i, Rom bung 6 cang 18 sungah ziang a sim ti le cu, sualnak sung ihsi khan kan luat zo ti. Rom bung 6 cang 18, sualnak ihsin luattermi nan si i dingnak sal ah nan cang zo si ti. Sualnak sal ihsin luat zomi nan si. Cu leitlun kan nunnak kha tuyan ka lo ngun ngaih tak i ka lo forh duhsak si, ka lo forh duhmi, ka lo ruah duhmi cu tuyan a luat zomi kan si. Leitlun ah mah le mah mawhsiat aw nawn ding kan si lo. Cu a luat zomi cun tui Pathian fa kan si hnuah, piangthar kan si kan hnuah, hi dan hi hnuai nun rero theih lai ha khawh. Curuangah cu Pathian in Jesuh Khrih ah kan sungah Thlarau Thianghlim a um hnu in hi dan ih leitlun ih dan ih in uk lai si le cu kan nunnak ah thil ṭha kan tuah fel lo tikah kanmah mah kan riahsiatnak a cang ih kanmah mah mawhsiat awknak a cang. Cutikah thil ṭha kan tuah lo sun, kan tuah sunzom vivo ding, thil ṭha lo kan tuah sunzom ding tinak si loin Jesuh Khrih ah kan sungah nun tikah Thlarau Thianghlim in uk ding lawng kha nitin te a thupi bik si. Kan nun ah, curuangah cu Ephesians ah nitin Thlarau ih luahkhat in um aw ti. Curuangah Thlarau ih luahkhat mi nun cu Galatian bung 5 cang 22 ah kan hmu cu duhdawtnak, love, joy, peace, freedom, zalennak, a mi duhdawtnak, hnangamdaihnak khal nitin a luang suak sawn mi a si. Cumi nunnak kan neih, kan kiangkap minung pawl hrang khalah kanmah le kanmah lawng si lo, kan mawhsiat lo lawng si lo, kan kiangkap minung pawl kha mawhsiattu kan si nawn lo. Ziang kan cang, kan kiangkap minung pawl kha mawhsiattu si nawn lo in kan kiangkap hrangah khan nunnak tinung a luang sawn cu kan sung si. Amen. Curuangah cun santlai lomi minung pakhat kan hmuh tikah kan kiangkap minung dan ih a nungmi minung pawl cun a khi vek tla ka piangthar a ti aw sapai. Ai he a nun can thawn tiah dan hnuai ummi kan si le cutin mi kan ti olte aw ko. Kanmah cuai kan thlainak kha dan hnuai sin kan nun tikah. Culole kawhhran dang tla kan zoh tikah annih kawhhran ngai khi e tiah minung lam ih cuai thlainak a cang ring thei. Dan hnuai kan nun tikah, dan hnuai kan nun tikah sin kanmah kha midang in dan in kanmah kha ṭha cuangah kan tuah, thil ṭha kan tuah le ṭha cuangah kan thei aw. Kanmah hnak ih thil ṭha tuah lotu pawl kha nautatnak le silole huatnak maw, asilole thangsiat duhnak kan nei. Thi zaangfahnak ih a nung zomi ṭha cun zaangfahnak hnuai kanmah kha rundam kan sinak kanmah ṭhatnak a tel lo. Pathian ṭhatnak ruang, zaangfahnak ruangah a si. Nitin te kan nun kha zaangfahnak kan nung. Cutikah minang pawl khal kha khai zaangfahnak thei lo ih sal sungah tangmi pawl kha an luatnak ding sawn ah khan kanmah kha Pathian ih hmanrua sawn kan si. Cun tahṭhimnak rang ah mi pakhat cu ziang si ti le, ramtawipa pakhat in zukneng a hmuh tikah hramlak ah, ram nan tawi dah maw ka thei lo nan ni. Kei sakhi 10 ka kap ka lo ti kha maw? Sakha kan zuam awk la si le. Ramtawipa pakhat in hramlak ah zukneng a hmuh tikah khin zukneng khi a kawk dah maw nan thei dah maw? Zukneng nang hi vek hi ziang na vah ciamco ti maw? Culo zukneng a hmuh tikah, hei, midang pawl zukneng hi nan kap lo, nan aa tuk aw, zukneng kap lo nan um an ti dah maw? Nan thei dah maw cu vek? Zukneng a hmuh tikah ziang tuah, dai tein zukneng meithal lak kap men so. Pathian fate zumtu pawl cun misual pakhat kan hmuh tikah, Bawipa Pathian keimah hmangin hi a run duh si timi kan thei lo, Pathian nan thla kan cam. Pathian min thangṭhat si ko seh. A santlai lomi kan hmuh tikah kanmah in mi mawhsiattu, condemn mawhsiattu kan si nawn lo. Midang a santlai lomi kha ziangtin keimah hmang Pathian tuah ṭhat a duh si ti thla kan cam ih keimah Bawipa ih hmang aw tiah kanmah kha Pathian hmanrua sawn kan si. Amen. Curuangah cun nangmah thawi a pehtlaimi minung hmuahhmuah hnenah nangmah thawi na theihmi a hlan nai ah siseh, na theihmi kha hi Pathian zaangfahnak a nung hrih lomi, rundamnak a co hrih lomi, a co zomi, a tlu si reromi kan hmuh ti khalah sila kanmah kha Pathian zaangfahnak a hmanrua sawn kan si. Kan zaten cuih zaangfahnak cu sim lo theih lo tluk ih lungawinak ih a khatmi kan sungah hin sim lo ka um thei lo, ka sim lo si cun, awi, cumi, if I don't preach the gospel, then Paul a ti. Hi zaangfahnak thutak hi ka sim lo si ahcun mi van keimah cu camsiat in ka um sawn ding a ti. Cu tluk a ko tuan America ram nan thlen tikah Laimi pawl hrek kan rak timi cu America ram feh nan lamzin kha in sim duh lo in ti rak phun ciang ṭheu hrek kuami feh pawl tlak a ti. Sungkhat hrek America caan ṭha fehnak ding a um nan rak sim duh lo in ti. America ram fehnak caan ṭha sim duh lo hman kan hua zet cu kan rak rel ciang ṭheu in rak ruah ciang. Guam tla kha fehnak opennak reipi 98 lai rak on ong zo cu free luh thei zo Guam tla kha. An rak sim duh lo in tin an rak mawhsiat ciang. Cutla American fehnak sim awk duh lo cu nep tuk lai si lo maw? Kan i vancung ram fehnak hman sim lon kan to men si lo so minung tampi cu tiah. Kan kiangkam ah misual pakhat kan hmuh tikah kan unau sung le kan nupi pasal santlai lonak kan hmuh tikah ziang kan tuah ding? An sualnak mawhsiat duhnak a um nawn lo. Pathian in kei a santlai lo hman hi i zaangfah a si cun Pathian in anih khal i zaangfah. Vancung ram kainak ding sawn a si ti. Lungawi takin caan ṭha Pathian i pek sawn a si timi kan ruah sawnmi a si. Keimah hmangin Pathian in ka nupi, ka pasal, ka nupi, ka fate, ka sungkhat hi Pathian in rundam a duh si, rundamnak fang ṭha sim a duh si tiah a hmanrua ṭha kan si sawnnak kha si. Thil ṭha sunglawi tuk kha. Awngbali hrangah tahṭhimnak kan sim ṭheu kha. Awngbali million 1 poh awla poh ve theinak lamzin na thei si cun na unau sim lon um thei lo ding. Cun voi tampi kan lungawinak hi leitlun ah kan hngat tuk ruangah ho kho. Vancung ram kainak ding ziangtluk a sunglawi timi kan fiang lo ruangah hi luatnak hi kan u le nau pawl tla hi zoh ni ko. Thinhar thinbang ih leitlun thil ruang hin a um reromi pawl, a to reromi pawl, cumi pawl tla hi zaangfak zateu kan si. Ruat ni ko, leitlun ah thin nom lo ding khawp ih leitlun ah ruahhar ding hi zianghman, ruahhar tlak hi zianghman a um lo zia hi. Leitlun ah minung ih sunlawinak, upatnak, felnak, ṭhatnak pawl le lennak pawl hi zianghman hi dawi rero tlak hi leitlun ah zianghman a um lo timi fiang tukin Bible in sim. Paul in hi leitlun ih upatnak pawl hmuahhmuah ka co ding, lennak, ṭhatnak seh, mi upatnak, society upatnak hmuahhmuah hi zianghman ah caw ek tluk hman ah ka ruat lo ti. Solomon siangpahrang leitlun ih fimnak ṭhatnak pawl zianghman si lo, cu pawl a ṭha lo ka tinak si lo maw, cu pawl a nei pawl ka va nautat ding tinak si lo. Asinain leitlun cu pawl hrangah hin thinhar ko ih nikhat sung te nai pakhat te sung hman um tlak thil a si lo zia. Cumi lakah thinhar ih leitlun cumi sal sungah tang a rero minung pawl kha kannih pawl kanmah hmang Pathian rundam a duh suang si. Cu atu ih a can zumtu unau pawl, Jesuh Khrih leitlun rat tikah mi luat kan sinak dingah a rami si. Leitlun mawhsiat dingah Pathian leitlun a duh tawk dingah a fapa neihsun a thlah ih cuticun lei a zumtu hmuahhmuah kumkhua nunnak an ngah theinak dingah a si. Pathian a fapa cu leitlun ah mi mawhsiattu dingah a rak thlah lo ih mi rundam an, mi hmuah rundam an thei, kumkhua nunnak an neih theinak ding sawn ah a ra a si. Zumtu unau pawl, tuihan cun Jesuh Khrih a ra suak zo in leitlun kan nunnak hi, kan lungawinak bik hi Satan sal sung sin, sualnak sal sung sin, dan hnuai sin in luatter zo ih a zaangfahnak hnuai Pathian ah fate in canter zo ti. A netabik hi tawk ah ziang ti, Pathian fate kan can theinak dingah a si ti. Jesuh Khrih a ratnak hi tawk ah pahnih a simmi cu dan hnuai si kan luat theinak dingah le Pathian fate kan si theinak dingah thil pahnih a simmi Galatian bung 5 sung, bung 4 cang 5 sungah. Dan hnuai si kan luat in Pathian in tan ta maw? Dan in kan luat men si lo, Pathian a fate in canter zo. Pathian fate si cu ziang tluk in. Cun Pathian zumtu pawl nih Pathian a fate kan sinak hi kan cen lo, kan nompi lo tuk hi, Pathian a fate kan sinak kan hmang lo tuk hi a pamhmai tuk ka ti. Pathian a fate cun ro hin a tahṭhimmi cu Hagar ih fa le hi tawk ih Abraham ih fa pahnih kha tahṭhimnak a run sim. Hagar fa fasawn cu ro zianghman co ding a nei lo ti. Innsungsang a pa ih ta co ding zianghman a nei lo. Hi leitlun zum lotu pawl in kumkhua nunnak a ro co ding zianghman an nei lo. Kannih a fa taktak pawl cun pa ih ta hmuahhmuah cu kan ta a si. Amen. Pa ih ta hmuah cu Pathian hnen thla kan cam ti kan hlapi a um ih khi mi khual, spiritual president pawl kan biak vek biak ding si lo kho. Pathian in kan pa a si zo. Kan sungah Jesuh Khrih Thlarau um ih cumi cu kan sungah Thlarau Pa hnen thla kan cam tikah ka Pa tiah thla kan cam si. Pa hnen a dil ding si. Cun cun leitlun kanmah kan dilmi tla hi voi tampi cu kan dilmi hi kanmah ih kan ruah bancin lawng kan dil ṭheu. Leilet pitar nu an ti maw si an dil ih an sut ih Pathian in a duhduh lo pe sehla tiah lo dil thei ding lo ti sehla ziangha na dil ding an ti. A ruat, a ruat, a ruat, ruat ih Pathian na duhduh a lo pe ding lo ti sehla na dil ding an ti. Tangka hi siarel ah 300 nei ding na ti, Kawlram tangka maw? Hman cop ah 100 nei ding na ti. Cule ka inn hi inn hnuai ka luh le ka cal ka khawng ṭheu ih dongkhat hrawng hung sang deuh sehla ti. A ngai cu Lailam ih kan nu le pa pawl khi vancung ram khi sikku zin tir sehla, ruat tir sehla, tui American tluk man ruat thei ding nan zum lo ding tiah. Kan rak ruahmi cu Lailam ah cun cawhnawi luannak, khuaitizu luannak kan rak ti ṭheu ih tiah. Tu cu cawhnawi cu i hrekkhat cu nan in paih nawn lo pi. Khuaitizu tla cu nan in ciamco paih lengmang, Walmart ah khin man nawl ten tampi lei ding um cu. America ram ah maw? Cumi hnak ih a let tampi Pathian ih a fate kan sinak. Nan ṭulmi pohpoh zianghman nan ta a si. Ka lo pek ding a ti kam cia. Cun voi tampi zumtu pawl thaisun tipsun hrang kan ruat ih kan thin a har rero tla hi Jesuh Khrih ziangkim in retsak amah kan nung lo ruang kan sung tuk Pathian. Jesuh Khrih ah. Voi tampi cu hi hmailam ah an tu America an thlen hnuan, nan Falam kan um lai cun Falam tlai ka va tlun dingah ti, electric hi a rung thi ṭheu zanlam nai 11, 10 khuai hrawng. Zan a tlai 10 hrawng, 9 hrawng ti, electric a rung thi pang ke maw ti kan ruat ciamam, kan thin a phang ciamam ṭheu. A rung mi ding le kha rak ralring cia lo, meisa kha van ding kan rak ralring cia ṭheu ih khawnvar te vek. America ram electric thi ding nan phang maw? Phang nan um dah maw? Electric a thi pang ding ti phang nan maw? Nan phang dah maw? Nan ruat dah lem lo tiah sun le zan tawlung zianghman phan ding um lo. Cuvekin Jesuh Khrih sungah cun thaisun hrangah ziang ka ei ding timi kanmah kan ruahhar ruang a lak men a si ti. Kan taksa pumpi damnak hmuahhmuah khal Pathian an dih, thihnak nunnak Pathian kut sungah um tlumi. Kan taksa damnak, lennak, ṭhatnak le thluasuah hmuahhmuah hi kawhhran a fehnak ding le na innsungsang nangmah ih nunnak Pathian a fate si, a ṭulmi pohpoh a ṭul zetin ka lo pek ding a si ti an tiamkam ciam si. Philippian bung 4 cang 19. Cun Jesuh Khrih ah luat zomi kanmah khuaruahnak hi Satan ih bum in bum ruang khan cumi ṭhung thal sung kan tang ṭheu. Kan kiangkap minung pawl, kan unau sung lak kan fale te pawl thla kan camsak nain kanmah kan thin a har lala. Pathian ih ṭuanvo lak kan tum ṭheu kanmah. Kohhran chungah Pathian in thla kan cam zo ruah, "Hey, Pathian in ṭuanvo lak thluh zo si. Amen. Hallelujah. Biakinn nan thlen," tiah lungawi siamso te thlen men ding si. Innsungsang hrang kha, kohhran nangmai hrang kha, nitin te a luatmi ziang si, phanmi nei lo, worry free ti Mirang ṭong cu, phanmi zianghman nei lo, hahdam zet i leitlun ah huatnak um lo, ṭihphan ding um lo, zalen zet i nun a si. Cumi nunnak kan thleng zo maw tiah zumtu unau pawl, Jesuh Khrih a lo tuah duhmi cumi si. Kohhran member na si ding lawng kha, si ding kha si lo. Amah a luatmi na sinak ding, a luatmi na si, Pathian fate na sinak. A fate kan sinak ruangah pai ta hmuahhmuah cu kan ta si. Fale te pawl kan i tlan, fale te kan sim ṭheu. Kan ta hmuahhmuah nan ta si. Nan pupat tikah nan duhduh nan hman dingmi si. Kan neihmi hmuahhmuah nan ta si. Nan hrangah hna kan ṭuan, nu le pa kan ṭuan hi. Nu le pa hmuahhmuah cun nan thei tikah fale te nan ruah hna. Cutluk in nan ṭulmi hmuahhmuah hi nan ṭul ta, a ṭul zat in in pek ding. Kan nitin ah mi minung hmang seh, leitlun ah zo vek hmang ka Pathian in an hmang thei. Pathian a fate dinhmun in ret zo mi si. Curuangah cu kanmai thinharnak hi, kan khuaruahnak hi sal ah in hrem rero tu sawn men hau kho. Kanmai kan ruahnak hin in bangter men hau kho. Thil a cang taktak ding ruangah a si lo. Kan ṭih kan phannak hmuahhmuah hi. Curuangah tuizan caan ah Pathian in a fa in can zo i, Jesuh Khrih ah dan sung ihsin in luatter zo i, kan tisa cah lonak sung ihsin in luatter zo i, leitlun sual sung ihsin in luatter zo i, leitlun ah kan parah Pathian hmaiah hin dingter tiin in mawhsiat theitu zianghman um nawn lo. Curuangah Rom bung 8 sungah, "There is no condemnation in Christ," Jesuh Khrih ah zianghman mawhsiatnak um nawn lo ti. Zohman mawhsiat theitu um nawn lo. Lei le van sersiammi Pathian a mawhsiat lomi zohman mawhsiat nawn a hlau si. Amen. Pathian in a mawhsiat lomi, a cohlan zomi ka fa na si timi kha zohman mawhsiat nawn hlau si. Leitlun kanmai famkim lonak fate men kha thinlung nuam lo khawp i um ding kan si lo. Pathian hmin sunlawinak awi tluk i famkim lo. Paul in a hmuh fiang tikah, "Keimah cu," ti, "Pathian siahhlawh riantu lakah misual lakah mi santlai lo bik. Pathian in a fapa cu leitlun misual run dingin a run thlah i, cui misual pawl lakah keimah hi misual bik miangmo ka si," a ti. Cutikah Paul kha a lung a awi sinsin. Cun a lungawinak kha Jesuh tahṭhimnak a sim kha. Leiba neitu lakah, leiba hre cun cuzat an nei, cuzat an nei, leiba neitu lakah a leiba nei tamtu maw, a maltu a si, an pupan leiba ngaidam ding, zo lungawi deuh ding a ti. Leiba nei tamtu kha lungawi ding a ti. Cuvekin na sualnak na thei tam deuh deuh si len, na lungawi sinsin. Sualnak kan tuah sunzawm sinsin si loin, Pathian a ṭhatnak kha zaangfahnak kan hrangah sunglawi sinsin si. Tuizan caan ah lungawi lo pawl cu nan sualnak nan thei hrih lo si men thei. A zaangfahnak ah kan thei fing sin si le. Mi nan lo mawhsiat cu na cu no. Mi nan lo mawhsiat cu mi cu, cuma cu a ṭha lo lo ti le. Amen. Praise the Lord. Curuangah Jesuh Khrih ka hrangah thi. Pathian nang hman in i duh lo si ko. A nang Laimi buh fangfang kan hman i pe lo tu pan i duh lo si ko. Pathian lei le van sersiamtu hman in i duh dawt ko, ka hrangah fapa i pek si. Nang na fanu, na buh fangfang kan hman pe lo pi, na fanu fapa hman pe lo pi. Amen ti men ding si lo maw? Huat ding kha zianghman ma mi in lo huat kha si le. Na santlai lonak, curuangah kanmah hum awk tikah fel ka ṭha kan tinak ding si lo. Na fel, kan fel lo tikah cun, kan santlai lo tikah Bawipa Pathian zaangfahnak kha kan hnenah a tum sinsin, a lang sinsin si. Kan ṭawnṭaih tikah Pathian zaangfahnak a tum sinsin. Cun cuih caan ah Christmas lungawinak cu in luatter zo, a fa in canter zo. Amah kan sungah, a Thlarau Thianghlim kan sungah a um i, cucun a nung i nitin kan nunnak kan neh lomi hmuahhmuah, taksa, thinlung, thlarau nunnak famkim kha Pathian Jesuh Khrih ah